põnev. Noh, Siukene alkoholivaba mojito ja reedene päev ja tulin vaatama siis Kati juures seda stuudiot Silmaiirise oma, et kuidas sul läinud on üldse vahepeal? Selles mõttes, et sa viimati nägime kaubamajas sind. viimati jah, vahetult ennem siis Seda hooandja. mis näituse mahavõtmist saime ja ma hakkasin just hooandja seda projekti nii-öelda vedama. See läks üllatavalt kaua, läks aega enne, kui see üles nagu läks. Sest ilmselgelt nad tahavad, et sul läks kõige paremini selle projektiga õnnestuks, aga lihtsalt kõik need täiustamised ja mulle ei sobi selline paberimajanduse täitmine ja ühe sama lause erinevas vormis kirjutamine ja alati, kus täidad mingi äriplaani, siis kirjutad põhimõtteliselt sama vastuse, aga natuke väikeste erisustega ja mul ei sobi siuke asi. Ja siis ma olen liiga püsimatu selle jaoks, et ja siis mul läheb aega nende asjadega natuke kauem, sest ma ei näe mitte mingit lõbu selles. Aga no ma sain aru, et mul tuleb ära teha ja siis võtad ennast kokku. Aga see näitus läks sul edasi ka kuskil rändama veel või? See läheb Tartu Ülikooli kliinikumi edasi, aga ma teen tal täienduse, ehk siis ma teen triloogiat koon praegu, ehk siis on esimene näitus oli see, et meile tunnistajaks siis sina praegu olid. Siis nüüd tuleb teine osa, see on siis, kus ma keskendun hästi palju silmahaigustele, et siin käivad inimesed pildistamas, kellel on nagu mingid traumad ja eripärasused, mingid erinevad. Seda sa rääkisid ja ma vaatasin eile vist äkki sa postitasid, oli mingisugune ja ma mõtlesingi, et sa käisid Ringvaate saates või? Käisid siin mul. Käisid siin või? Väga hästi tehtud saade, nagu mitte midagi. Aga kunas eetris on või oli ära? Saad tagant järgi vaadata. Ongi nii või? Kunas? Kolmapäeval tegi järgmine päev oli eetris. Okay. Väga hästi tehtud. Päris hea, siuke kiire kokkulõikamine. Ja väga hästi lõigatud ka peale, nagu mulle meeldib. Mulle tõesti, ma olen hästi kriitiline selle koha pealt ja siis... Padjad on ka tehtud sellised. Päris äge. Seda sobivad, aga inimesed, ma ei tea, keegi pole väga huvi tundnud nende vastu muidu. Kassid on siin jah. On jah. See Pipratäpp jah. Pipratäpp või? Ja hea nimi ka. Seal on albumi nendest klientidest, kes on andnud loa siis jagada neid pilte ja enamus kõik kliendid mul ikkagi on öelnud, et anna minna, et neil on pigem uhke tunne olnud, et nad saavad. Jaga palju. Mis on minu silmad, mis ma nii ei ole nii eriline. Tegelikult jällegi ma võin öelda, et kõikidel on erilised silmad. Siin peal siis toimub see on see silma lõua paned siia vastu ja siis kas sa teed välguga pilti või? Ei tee või? Aga see siin peal on siis püsivalgus või? Ma ta ei ole kogu aeg põhjas, ma saan reguleerida telefonis täpselt nii mitu protsenti ja mitu luumenit. Aga sa reaalajas siis vaatad nagu arvutist seda, eks ole? Lähevad otsa jah, mul on see tethering cable nii-öelda. Ta on arvutiga ühendus, ma vaatan siit ära, kus see fookus ja asjad lähevad kõik ja et oleks ilusti kõik silm ilusti paigas, aga mis me siin muliseme, teeme ära noh. Sa juba oled siin, sa oled ju mul see meediaspetsialist, et mis me ikkagi, kus sa juba siin oled. See kõlab huvitavalt, ma istun ka siia nüüd. Vaatab ise siis pea siia sisse panema. Põhimõtteliselt nagu jah, oled seal täpselt samamoodi nagu oled silmaarsti juurde. Ma ise pole silmaarsti juures kunagi käinud. Te vajub alla siit? Ei, seda saab keelata. Oluline on see, et sul on lõug otsa ja siis käed peaksid panema niimoodi, et kas sul siin alla keelata, et tripod käib sinna või? Käib, aga ei ole kaasas, nii et ma saan külje pealt ka hoida seda, nii et sul on vaja kätt võib-olla. Muidu sobiks kõik ideaalselt, aga ma vist jätsin selle maha ekstra ja ma arvasin, et mul ei ole vajast. Alati, kui jätad mingi detaili maha, siis nii on. Nii olema, aga me teeme ühesõnaga mõlemast silmast sulle ühe proovipildi. Et sa mõtlen lihtsalt, et igaüks tuleb elus üks kord ainult silma. Kaua ütleme see klient, kes sulle siia tuleb, et ta peaks mõtlema mingi ajaga arvestama, et pool tundi, tunnikene. Küsin alati kliendilt ise, et kas sul on kiire või sul ei ole kiire. Kui te palju mul aega on, siis me võtame aega rahulikult. Ja kõigepealt ma teen sulle pildi siis niimoodi, et mõlemast silmast ma ei pane asju isegi täpselt paika. Täpselt, et lihtsalt, et sa saaksid enam aimu, milline su silm on. Ja juba sellepärast, et sa mitte kunagi tegelikult ei saatu teist korda silmaiilise fotograafi juurde suure tõenäosus. Ma arvan. Enamus mitte kunagi, sul ei ole vajadust minna, sest su silm ei muutu.
kui sa just haigeks jää või sul traumat ei teki, siis on, saad mingi oksaga silma, siis võib silm pruuniks muutuda täiesti, sest melaniin kipub laiali valguma mööda silma. see on nagu sisuliselt nagu sõrmejälg on ju. See on veel täpsem. Veel täpsem. Mingi 240 elementi silmas, mille järgi tuvastada silma, sõrmes on mingi 20-ga. Et noh, ta on palju täpsem. See tuletab mulle meelde, et ma pean silmaarsti juurde uuesti minema. Mul on -1 või tähendab +1, aga mul on siuke tunne, et on hullemaks läinud, et ma telefon läheb järjest kaugemale ja kusjuures siin on olnud olukordi, kus inimestel on prillid välja kirjutatud ja nad ütlevad, ma käisin silmaarsti juures. Nad ajavad optometristi ja silmaarsti segamini, need ei ole 2 sama asja. Ja optometrist on, ma käis üks optika edasimüüja siin pildistamas, sai kingituseks selle ja siis ta ütles, et tegelikult ega ei tohi aega segamini, et üks on optometrist, kes siis oskab väga hästi matemaatikat ja füüsikat ja siis saab aru, kuidas silm mingitele asjadele reageerib, oskab kalkuleerida ja näha neid asju. Ja teine on silmaarst, kes näeb nagu neid haigusi kaasa arvatud silmaiirised pinnal, et paljud ütlevadki, nad käisid ära seal, just alles käisin prillid uued sain, mina ütlen, sul on hall kae silmas. Et hall kae on näha kohe, siis nad silmaarsti juurde üks inimene kirjutas, ja ongi, nemad kirjutavad 6 prille välja, mina ostsin välja ja nüüd ma lihtsalt tegelikult tuleb välja, et mul on hall kae. Et ei olegi asi selles, et sul päriselt oleks silma taga, sellega ei nagu pahandust tegelikult hoopis teha inimesele sellega, aga see ongi see, et tegelikult, kui sul on ikka see nägemisega probleeme, siis peaks aeg-ajalt ikka kontrollis käima, siis nagu saad nagu võib-olla parema pildi sellest, et mis sul tegelikult see toimub, et ei ole tegelikult silmanägemine kehvemaks muutunud, vaid hall kae pealt tekkinud. Sa kasutad siis makrolensi või? Jah, mina olen Nikoni armastaja, muidugi ma tahan juba uut kaamerat saada, sest ma tunnen, et see juba piirab mind. Kus sa selle ostsid? Mul sellist väikest endal ei ole. See on ülihea kusjuures. See on jumala hea ja ma olen tükk aega mõelnud, et see oleks just reisil oleks vaja just sükast väikest. See kiir sellega. Ei olnud demo? Ei. Mujalt? See kuskilt mingi... Alla soti ikka. Kodulehelt või? See on mõnus väike kombo. Ja ta on raske ka piisalt, on väga stabiilne, käib igat piisalt suureks ka ikkagi veel. Ja siin on mõõdud kõik peal ja väga hea asi. Need 2 osa muiduks tulevad eraldi, statiiv ja see käimine poolhead. Stat eraldi, selle teil lihtsalt eraldi. Ta on väga hea kvaliteediga asi, kõik loodid ilusti peal ja kõik, mulle väga meeldib see. Ta on väga kergesti kasutatav ja siin ta tuleb mulle kasuks. Kuna ma siin laua peal pildistan, et... Ma ei tea, proovime teha pilti vaatama, kas õnnestub siin. Siiamaani kõik õnnestunud 2 aasta ja 8 kuud. Väga põnev, mul on väga excited praegu siin. No siis, kui sa oma silmaiirist, mis sulle on öeldud, mis värvi su silmad on? Sul on väga heledad silmad ja sul on lipaalrõngas ümber silma, mis on positiivne asi, ehk siis siuke tume üleminek värvilt siis sellele... See ongi vist kõige alumises astmes mul. See on väga hästi sul praegu. Sul on väga hästi kõik. Muidu allapoole ei saagi panna, muidu sul otsesini ei lähe vastu ja see peab olema stabiilselt see vastaselusti. Nii, aga ühesõnaga siis me teeme kõigepealt mõlemas silmas sul pildi ja siis vaatame siis üle su silmaiirise, näitan sulle, milline su silm välja näeb ja siis seejärel saad sa valida ühe silma, kummast siis hakkame detailselt pilti tegema. Ma panen selle laegu praegu kustu selle suure, pärast panen selle väiksema ka, sest see väike täpp peab kollane jääb ka su silmaiiriselt näha. Kust ma kasutan, mul on sellised toredad asjad. Siuksed asjad. Okay. Medusa nii-öelda. Need on Bluetoothi pealt juhitavad siis. See käib selle välgu külge kõik. Päris äge. Ma pole ka näinud. See on laetav see osa, et see on täitsa eraldiseisev ka. Päris äge. See on makrorahvale kõige adaptaluksi. Mis selle asja nimi on? Ongi lihtsalt, ma ei tea, neil on ingliskeelsed nimetused. Neil ongi, makrolights oli lihtsalt seal, need on nagu silmaiiriste jaoks mõeldud. Ongi spetsiaalselt selle jaoks. Ja nad on patenteeritud tooted ja asjad, aga ühtepidi, mõnes mõttes ta nagu hea, aga ta ikkagi, ta piisavalt, ta võiks veel paremini painduda, nagu paremini kontrollitav olla, aga kõike annab, ma arvan, siin arendada, et aga lihtsalt praegu on adaptaluks on põhimõtteliselt see juhtiv ikkagi sellel maastikul, nii et ma pean seda niimoodi teada ja sealgu esimese pildi, nüüd sa peale teistpidi panema. Sinised, jah. Sul on üsna hela. Kas siit kaamera vaadama või? Okay. Ei mäesta nüüd silm üle hästi lahti. Naerda ei tohi, muidu läheb silmanurk kriipsu. Nii. Ma annan tagasi sulle. Ja nüüd sul on küll, ma ütlen, sul läheb teist kätt ka vaja, aga nüüd on samal just silmima seda. Sul on laug vaja üles tõsta. Kus meil poolele jäi, ma siin vahepeal rääkisin just,
et ma näen välja nagu see Marsi filmis olev, et skafander on jäänud sellest puudu. Aga vastu kuskile sa toetada või? üks silm sai vist ära või? Ei, ma pole midagi teinud veel. Ei, ma saan ühe käega teha ja. Jah, nii, sa pead hästi lähedalt siit ripsime piirid põhimõtteliselt vastu, niimoodi sa tunned, voot nii, sa pead otse ka vaatama samal ajal, nii. Sa pead mõtlema, kuidas ma sul teen, sest sul on üsna koopas silmad, vaata, sul on üsna raske, sa pead vaata isegi, nii. Põhimõtteliselt on hästi, nüüd sa pead mulle vaata siia kohta, nii, väga hästi, kui sa sinna suudad vaadata pildistamise hetkel on väga hästi. Alt sa võid isegi natuke järgi anda, sest kui sa tõmbad alt liiga palju, siis sa tõmbad ülemise lau natuke kaasa. Nii, pane korraks täitsa kinni, hoia kinni, pane sõrmad, jäta valmis, pane täitsa kinni, et sul silm saab puhata. Pane sõrmed sinna silma juurde valmis. Ja ma panen nüüd sulle oluliselt rohkem valgust. Õnneks sul on hele silm, sa ei pea nii palju, sulle ei pea näitama, kui siin paljudele, kes on tumedate silmadega. Nii. Ma tean, et sa nüüd läbi selle lau ka põhimõtteliselt seda valgust aga see on vajalik, et su pupill väikseks läheb. Nii. Aga kui ma loen sulle 3, 2, 1, siis ole hea, tee silm hästi lahti. Nii, 3, 2, 1, hopp, silm hästi lahti. Kinni. Ma näitan sulle pärast, kui palju sul lahti, sa pead veel rohkem lahti tegema. Nii, kaamerat liiguta sinna poole endaga. Oota, ma pean uuesti tegema sul selle. Nii, ja proovime uuesti. Ülevalt, kui sa imestad, siis väga hästi on praegu, sa vaatasid ilusti õigesse kohta ka, see on kõige laiem koht seal nii. Ja siis, kui ma löön, ja sul püsib silm ilusti lahti praegu. Nii, ja siis ole hea, kui ma ütlen sulle nüüd, imesta väga alt, nüüd tõmba juurde. Nii, väga hästi. Ei ole midagi. Kihvt kogemus. Nii, nüüd läheb eredaks. Nüüd me teeme uuesti sul. Nüüd hakatakse alles pilti tegema, nii et noh. Aga sul on väga ilusad silmad, nii et mulle väga meeldib see. Pane nüüd sina silm kinni. Ja täpselt see, mis sa tegid, ma loodan, et sa nüüd saad ka pane see käsi lähemal endale. Nii, väga hästi. Kinni. Ma näitan sulle ära. Sul hakkab ta jooksma ja sa harjud ära sellega lõpuks. Selles mõttes, kui ma piinaksin natuke siin aega veel, siis silm lihtsalt harjub selle valgusega ära. Tõmbab silma märjaks. Ja ma tegin need ringvaatele, tegin siukse pildi. Vaatame, mis siin on. See on siis Heleri, see on kaameramees ja see on helimees. Helimees on kõige parempoolne. Jah, vaata kõige dalmaatslane ta on. Päris äge. Väga ilus silm. Minu jaoks väga siuke omapärane silm ka veel, nii et. Ja see oli siis eilses saates? Eilses saates oli ja need panid isegi lõputiitrites, sest panid mulle selle pildi seal, nii et see oli... Mis kell või ei? Ma saan vist järgi vaata. Aga see täitsa lõpus. Täitsa lõpus. Kõige viimane osa seal. Aga noh, väga lahe. No see on ikka ilus sinine puhas silm, sul ei ole mitte mingit auke, mitte midagi, mitte mingit pitsi, nagu siin räägitakse, siuke sakkiline. See veresoon, kas sellepärast peaks muretun? See on magamatust tavalist või sa oled väga palju arvutada ka tööd teinud, see on 2 varianti. Või sa oled alkoholi joonud, mida ma ei usu. Ei ole, see on magamatus, ma arvan. Siin on hästi õrne, kui sa vaatad, natuke on mingit pruunikat tooni, aga see on feomelanin ehk siis, mis annab oranžikat punakat tooni, mis on enamalt eestlaste silmades. Mustanahalistel on eumelanin ehk siis, mis annab see tumedat musta pruuni. Aga väga ilus silm on, näed. No väga hea meel, ma nüüd... Kuidas sa tunned ennast? Ma saan sellest ka sulle tegelikult. Ei, ma arvan, sellest sobib ka. Seda ühes kohas on see valgus, täp teises kohas ka, ma saan sulle kätte. 3 pildist siis üks. Ei, äge. Nii et... Moodi kogemus. Selle laadi ma panen. Siin alkoholivabalt mohitot juues ja silmapilti tehes on ikka enestunne väga hea. Ajataju kaob küll ära. Ja kaob on ja. Täiesti kaob ära, kaua sa oled olnud siin. Ja inimesed tulevadki siia ja saavad, kuuleme ühe minema. Kogu aeg niimoodi. Ja sellest ma ei saagi aru, kuidas teistes stuudiotes neile 15 minutit uksest sisse, uksest välja minekuni. Mulle ei mahu pähe see. Aga jah, sa ütle veel siia lõpetuseks, et kus sind leiab ja siis... Leiab Facebookis peamiselt tegutsen, koduleht mulle tehakse nüüd, juba teine firma hakkab mulle kodulehte tegema. Esimene vedas mind alt, pool aastat tegid kodulehte. Ehk siis ärgi kodulehke veel külastage, see on kohutav. Aga Facebookis mind leiab irisx.ee. Instagramist leiab sama nime alt ja üsna pea siis www.irisx.ee peaks ka leidma ilusti üles. Ja kunagi, kui ma selle pildi kätte saan, eks ma siis näitan ka, milline see välja tuli ja jätan Kati siia siis toimetama ja vot selline oli siis see tänane... Mul tuleb endale hirm peale selle peale. Tänane reede siin, nii et... Davai, aitäh sulle. Tšau. Tšau.